States. First, I invite Minister Koizumi for his remarks. 昨日、高市総理は、日米同盟は今や世界で最も偉大な同盟であり、日米両国をより強く、豊かにする日米同盟の新たな歴史を共に作り上げていくとの決意を示されました。Yesterday, Prime Minister Takaichi stated that the Japan-US alliance is now the greatest alliance in the world, then expressed her determination to make both Japan and the US stronger and more prosperous and make new history together. その実行こそが私とヘグセス長官の課せられた共通の責任であります。Secretary Hegseth and I share the responsibilities for the implementation. 早速、今日は2人で約1時間にわたり、将来の日米同盟の具体的な姿について率直に議論をして、大変実りのある会談になりました。Earlier, we had a very fruitful bilateral meeting for about an hour and candidly discussed the detailed blueprint for the Japan-US alliance in the future. 高市総理の方針を受け、我が国は戦略3文書の改定に向けた検討を開始しました。この検討を通じ、日本の防衛力をさらに強化し、この基盤の上に日米同盟の抑止力、対処力が一層高まっていくことになります。Based on the instructions from Prime Minister Takaichi, Japan has begun discussions towards revising the national security strategy and other related documents. Through the discussions, we will further strengthen Japan's defense capabilities, then eventually the deterrence and response capabilities will be further enhanced based on this platform. そして世界で最も偉大な同盟として日米がインド太平洋地域の平和と安定のための責務を果たしてまいります。ヘグセス長官からもこの点強い支持をいただけました。And as the greatest Japan-US alliance in the world, Japan and the US will fulfill our responsibility for the peace and stability in the Indo-Pacific region. Secretary Hegseth expressed his strong support for this. 世界で最も偉大な日米同盟をこれまでにないスピード感で強化していくため、まずは日米の指揮統制枠組みの向上、南西地域における日米共同プレゼンスの拡大、そして実践的な共同訓練の拡充が不可欠です。In order to enhance the greatest Japan-US alliance in the world at an unprecedented speed, first of all, the improvement of Japan-US command and control framework and expansion of our bilateral joint presence in the southwestern region is essential. これは同盟の最優先事項の一つです。自衛隊と米軍はともにこの課題に取り組んでまいります。This is one of the top priorities of the alliance. Japan's self-defense forces and the US forces will work together on this agenda. 第2に防衛装備技術協力です。Second, defense equipment and technology cooperation. 日米の基盤は相互補完的であるとの視点を持つことが重要です。今後ミサイル共同生産や米軍艦船、航空機の共同維持整備にかかる取り組みを一層推進することを確認しました。It is important to have a perspective that the platforms of Japan and the US are mutually complementary. We confirmed to further advance initiatives on missile co-production and co-sustainment of the US forces vessels and aircraft going forward. 第3に日米を中核とする多国間協力です。Third, multilateral cooperation with Japan and the US at its center. 豪州、韓国、フィリピンをはじめとするパートナー国との情報共有や運用面を含む協力をさらに進展させてまいります。We will advance the cooperation, including information sharing and operational collaboration with such partners as Australia, the Republic of Korea, and the Philippines. 抑止力を維持し、地元への影響を軽減するため、普天間飛行場代替施設の建設と普天間飛行場の全面返還を含む在日米軍再編の着実な進展に向けて、引き続き日米間で緊密に協力していくことでも一致しました。In order to maintain deterrence
capabilities and mitigate the impact on local communities, we also concurred to continue closely working together between Japan and the U.S. for the steady implementation of the realignment of the U.S. forces in Japan, such as the construction of the Futenma replacement facility and a total return of Marine Corps Air Station Futenma. 国際秩序が重大な挑戦に直面をして、最も厳しい安保環境に直面する中、軍人出身で軍人を最も大切にするヘグセス長官と、あらゆる機会にあらゆる手段で意思疎通しつつ、私も一人一人の自衛隊員を大切にし、ことに臨んでは危険を顧みず、身をもって責務の完遂に努めるという決意で、共にヘグセス長官と道を切り開いていきたいと思います。私からは以上です。Amid the international order is facing the serious challenges and a most severe security environment, I will communicate with Secretary Hexes by any means at any possible opportunity. Mr. Secretary, who is a former infantry officer himself and puts service members first. Likewise, I take care of each and every self-defense force personnel and will work with Secretary Hexes to pave the way forward under the determination which goes in case of emergency, I would strive to complete duties which might put myself in danger as entrusted by the nation. Thank you. That's all for me. 続きまして、ヘグセス長官の方からよろしくお願いいたします。And Secretary Hexes, the floor is yours. Well, Minister Koizumi Shin, congratulations on your new role as Defense Minister, a critical role. It's been a pleasure spending today with you, yesterday with you. It's great to be back in Tokyo for the second time this year, demonstrating how important the United States-Japan alliance is. ではまず、大臣ご着任おめでとうございます。この新しい役割、非常に重要な立場であります。そして今日、昨日、時間を一緒に過ごすことができ、とても嬉しく思っております。日米同盟がいかに重要であるかという象徴でもあると考えています。で、今年は東京を2度訪問することができ、私もとても嬉しく思っています。As the Minister and I discussed today, the security situation around Japan and in the region remains, as he said, and we agree, severe. The threats we face are real and they are urgent. China's unprecedented military buildup and its aggressive military actions speak for themselves. That's why President Trump's peace through strength agenda is so important. 今日は大臣ともいろいろと話をしました。特に日本を取り巻く安保環境が非常に厳しいということで、同調しております。我々が直面する脅威は喫緊の脅威、中国軍の著しい近代化や強硬な軍事活動を見ればお分かりの通りだと思います。だからこそトランプ大統領の力による平和が重要なのです。To strengthen the alliance, we need to continue building strong, lethal, combat credible forces that are ready to deter war and, if necessary, fight to win. There's no way to replace hard power. And to that end, I was glad to see, alongside President Trump, Prime Minister Takaichi, the commitment to increase Japan's defense spending, which is wonderful. It's an important step forward, and one that we hope would be implemented and believe will be as soon as possible. 日米同盟をさらに強化するには、より力強い殺傷力、信頼を受ける部隊を維持、強化し、戦争を抑止し、命あれば戦い、勝利する準備が必須であります。これを可能にするには、ハードパワー、これが必要です。この点について、先日、高市総理が日本の防衛費増を意欲的に示されたことを嬉しく思っております。これは大きな一歩、速やかに実行されることを期待しています。As a result, through our shared strength, we'll deter threats. Through strength, we will achieve peace. And to increase our strength, we're going to invest now and invest quickly while we still have time. We're going to act with urgency, and we must act with speed. この平和を実際に確保するには、私たちの力を上げ、投資をするということもとても重要であります。時間があるうち、つまり今、迅速に私たちの努力を進めていく必要があります。
The minister and I talked about the importance of strengthening readiness through force posture exercises and training. And during this trip, I had the honor of joining President Trump for a visit to the minister's hometown and the USS George Washington. It was deeply inspiring as we stood shoulder to shoulder to watch U.S. and Japanese troops stand shoulder to shoulder as our president and prime minister stood shoulder to shoulder, a reminder of the depth and strength of the alliance. 本日、小泉大臣と渡航体制強化、これを部隊体制、演習、訓練を開始、達成することの重要性について認識を共有しました。このほか、今回の訪問で、公営にもトランプ大統領と横須賀、これは小泉大臣の故郷でもありますけれども、横須賀で空母ジョージ・ワシントンに乗艦することができました。これをすることで私は非常に感銘を受けました。なぜならば、日米の部隊同士、そして大統領、総理が肩を並べて立ち並び、日米同盟の強化な姿勢というものを示すことができたからです。Thank you for the warm welcome and the support that the Japanese people show. 55,000 American troops who, alongside Japanese self-defense forces, deter our adversaries and stand ready to defend our two countries. We're going to ensure to continue to take practical steps to ensure that these troops together have what they need to train, to fight, and to win. で昨日の話にもありましたけれども、まず日本には5万5,000人ほど駐留している米軍を温かく受け入れてくださり感謝しております。彼らは自衛隊隊員と肩を並べ、この私たち日米双方の国を守り抜いてくれるこの準備を持つということを私は確信しています。ですので実践的なステップを踏み、部隊が練習し戦い勝利するに必要な環境やものを提供していきたいと私は考えています。Our team also provided the minister an update on the Department of War's work to upgrade U.S. Forces Japan to a joint force headquarters. And since we announced the upgrade in Tokyo in March, we have already made significant progress. All Phase 1 personnel are in place, and we're ready to begin Phase 2 shortly. This important change will improve our warfighting capabilities, our lethality, and our readiness. 在日米軍の近代化へ向けた戦争省の取り組みについても説明しました。3月に東京でこの近代化について発表した時からかなりの進展があります。まずフェーズ1、人員は揃いました。来年にはフェーズ2を開始いたします。ここでの変化は戦闘能力、殺傷力、素行能力を向上、これにつながっていきます。Make no mistake about it. Our alliance is critical to deterring Chinese military aggression, to responding to regional contingencies, and keeping our countries safe. Shoulder to shoulder with Japan, we look forward to continuing to strengthen our alliance. We will act practically, strongly, and with common sense. So I want to thank you again, Mr. Minister, for your hospitality and your team, and look forward to taking any questions your lovely press might have. そして間違いなく、中国軍の威圧的な行動を抑止し、地域における有事、国の安全を保つために日米同盟は不可欠であり、協力を続けていきます。肩を並べ、日本と共に日米同盟強化を継続していくことを嬉しく思います。そしてこれを実践的また常識ある形で活動を進めて、力強い活動を進めていきたいと思います。改めまして大臣、そして日本の皆様、艦隊預かりありがとうございます。これから質問をお受けしたいと思います。ありがとうございます。これより質疑の方に移らせていただきます。日程の都合上、時間が限られておりますことをご理解ください。Thank you very much. I now open the floor to questions. Please understand that due to scheduling constraints, the time is limited. 質問される方は私の指名を受けてからご発言をお願いします。その際、社名及び氏名に続けまして答弁者を指名した上で質問をお願いいたします。Those who wish to ask a question, please wait it to be acknowledged. And before asking a question, please state your affiliation and your name and clarify to whom your question is intended. それでははじめに日本側の方からよろしくお願いします。First, we will take a question from Japanese press. じゃあテレビ朝日さんお願いします。マイクついてるかな。今回の会談で戦略3文書の改定や防衛費の GDP2% の実現を前倒しすることを説明したんでしょうか。次に
ヘクサス長官にお伺いします。防衛費増額の必要性や具体的な数値目標を今回の会談で日本側に要求しましたでしょうか。よろしくお願いします。I'm from Asahi Television. I have a question, to Minister Koizumi. At the meeting, did you make an explanation about revision of the national security strategy and other related documents and achieving the defense spending target of 2% of GDP ahead of the original schedule? Then I also have a question to Secretary Hexes. Did you talk about the necessity to increase the defense spending? Then did you demand Japan to achieve specific numerous targets? それでは小泉大臣の方からはい、よろしくお願じゃあ私いします。お答え So します。 first, I invite Minister Koizumi. 会談では急速に厳しさを増すインド太平洋地域の安全保障情勢について率直な意見交換を行い認識を共有しました。At the meeting, we frankly exchanged opinions on the increasingly severe security environment at an ever more rapid pace in the Indo-Pacific region, and we shared our recognition. その上で私からスピード感を持つこと、また高市総理同様、我が国として主体的に防衛力の一層の強化と防衛費の増額に引き続き取り組んでいく決意を伝え、現行の国家安全保障戦略に定める対 GDP 比 2% 水準について、補正予算と合わせて今年度中に前倒しをして措置を講じ、国家安全保障戦略をはじめとする戦略3文書改定の検討を開始したことについて、長官に説明をしました。With that, I conveyed our intention to Mr. Secretary that Japan will have a sense of speed and continue working to further reinforce our defense capabilities and increase the defense spending at our own initiative, as Prime Minister Takaichi stated. Then I also explained we will take measures to achieve the defense spending target of 2% of GDP as set out in the current national security strategy, together with the complementary budget within this fiscal year, and we had begun discussions toward the revision of the national security strategy and other related documents. 引き続き我が国としては戦後最も厳しく複雑な安全保障環境の中で我が国の独立と平和、国民の命と平和な暮らしを守るための取り組みを我が国自身の主体的判断に基づいて行ってまいります。以上です。Japan will continue carrying out the initiatives to protect the independence and peace of Japan, as well as the lives and peaceful livelihoods of Japanese people at our own initiative in the most severe and complex security environment at the post-war era. Thank you. それでは杉口長官お願いします。Now I invite Secretary Hexes. Well, I very much appreciate the wide-ranging conversation that we had that you would expect amongst friends. まずはじめに多くの課題について友人同士話すことができました。I haven't known the minister all that long, but our countries have known each other for decades and had forged a deep relationship together, which we built upon today. で大臣とはまだ日が浅いんですけども、日米関係というものは何十年来にも強化されて進化してきている関係です。So yes, of course, we talked about training and capabilities and spending and all the ways in which each of our countries are committing to both our individual defense and our mutual defense. ですのでもちろん、訓練、能力、また防衛費についても話すことができました。そして日米双方で、互いにコミットをしてどのように進めていくかという話をしました。But there were certainly no demands placed on Japan from the United States. There was an honest conversation about both of our unwavering commitment, the recognition that there's urgency, that there's a need for speed, there's a need to invest both in our own militaries, but then in our capabilities together, to train together, to exercise together, to work together. So we have nothing but the utmost respect for the minister and the prime minister's investment in the Japanese military and the pace at which they undertake it. ということで、米側から日本に何かを要求したということは一切ありません。ただ、忌憚なく何にコミットをするのか、それを緊急性を持ってスピード感、そして投資も含めて進めていく、そういった話をさせていただきました。この中に含まれるのはもちろん訓練、演習、そういったものでもありますけれども、このような形でいかに私たちがことを進めていくかという話をさせていただきました。はい、それでは次に米側からの質問をお願いいたします。
Next, a question from the U.S. press. Daily Shooter. Steve Yates of the Daily Signal. Minister Koizumi, there are two areas very vital to Indo-Pacific security, air defense and maritime security. Could you please share with us your vision for how Japan can play a greater role in supporting these vital missions across the region? And Secretary Hegseth yesterday had an extraordinary meeting with host nation Prime Minister enthusiastically engaging our troops. Can you share how important that kind of a signal is to our warfighters and our troops, and what it says along with these important meetings of these last couple of days to the doubters who have questioned the direction and health of alliances? で私はデイリーシグナルから来ております。まず小泉大臣に質問なんですけれども、2つの重要な点について、インド太平洋においては防空、そして海上安全保障ということがとても重要だと思っております。この点について、日本はどのような形で寄与するのか、これについてお話をお伺いさせてもらえればと思います。そしてヘグセス長官、昨日大統領、そして高市総理が私たち日米双方の部隊に話しかけをしました。特に高市総理が部隊に対して話をしたということ、これは米側の戦士にとってどういった感情をもたらしたのか、またこの日米同盟に対して疑問を持っている人たちに対してどのようなメッセージになりましたでしょうか。それでは小泉大臣の方から。Minister Koizumi, please. はい、ありがとうございます。海空の領域は領域横断作戦の基本であり、この領域の能力の強化は重要です。Thank you for your questions. Maritime and air domains are the foundation of cross-domain operations, and it is important to increase the capabilities in these domains. 防衛省として F-35 戦闘機やそれに搭載するアムラーム、護衛艦、潜水艦などの取得に取り組んでいるところです。As the Ministry of Defense, we have been working to acquire F-35 fighters and AMRAAM, which to be mounted on it, destroyers and submarines. アメリカ政府はアムラームの納入加速を発表しましたが、これは日米首脳会談と本日の防衛大臣会合の一つの大きな成果であります。これにより我が国の抑止力が高まることになります。The U.S. government announced the acceleration of the delivery of AMRAAM, and I believe this is one of the biggest outcomes of the Japan-U.S. summit meeting, then also today's Japan Defense Ministry meeting, and this will increase deterrence capabilities of Japan. また我が国周辺においてミサイル戦力が著しく増強されている状況を踏まえ、ミサイル防衛能力を不断に強化していくことも重要だと考えています。In light of the situation where missile capabilities have been significantly enhanced in the area surrounding Japan, I believe it is important to relentlessly enforce missile defense capabilities. これまでも現行の国家防衛戦略に基づき、ミサイル迎撃能力のさらなる向上に着実に取り組んできたほか、統合防空ミサイル防衛能力の下、ミサイル防衛と反撃能力を組み合わせて、ミサイル攻撃そのものを抑止する体制の構築に努めてきたところです。Up until now, based on the current national security strategy, we have been steadily working to increase missile interception capabilities, then also under the integrated air defense missile capabilities, we have been working to build the posture by combining missile defense and counter-strike capabilities to deter missile attacks itself. その上で申し上げれば、中国は国防費を継続的に高い水準で増加させ、十分な透明性を欠いたまま、軍事力を広範かつ急速に増強させています。And China has been increasing its defense budget, constantly increasing defense budget at high level without enough transparency. Then also China has been extensively and rapidly increasing its military capabilities. 防衛省として我が国周辺の軍事動向に対し強い関心を持って注視しながら冷静かつ毅然と対応していく考えです。Japan will continue carefully monitoring the military activities in the areas surrounding Japan and will respond to that in a calm yet resolved manner.
安全保障環境の変化がさまざまな分野で加速度的に生じる中で、防衛力変革のための取り組みを進めることについて、遅すぎることはあっても、早すぎることはありません。The security environment has been changing in various areas at an accelerated speed. Carrying out initiatives for the transformation of defense capabilities can never be too quick, although it can be too late. 先般、高市総理から示された3文書改定の方針も踏まえ、我が国の独立と平和、国民の命と平和な暮らしを守り抜いていくために何が必要か、あらゆる選択肢を排除せずに検討していく考えです。Based on the policy laid out by Prime Minister Takaichi regarding the revision of the national security strategy and other related documents, we will consider what is necessary to protect the independence and peace, and then also the lives and peaceful livelihoods of Japanese people without ruling out any option. Thank you. それでは長官の方お願いします。 Secretary Hexes, please. You got the tough question. He's the natural. 質問は全部小泉総理ですね。I think it comes down to leadership. I think what President Trump is able to demonstrate time and time again is what it looks like to open the aperture and open the art of the possible within a deal and a relationship between countries and relationships that have been static for too long or stale. He looks at it through interpersonal dynamics, how he works with people, how he creates a spirit of cooperation, how he tries to pursue peace, how he uses strength to leverage into peace, creating opportunities where there wasn't one before. でやはりリーダーシップがすべての要だと思います。これはトランプ大統領の行動を見てもお分かりかと思いますけれども、何が可能なのか、すべての取引、そして関係、そういったものを活用していきながら、彼はことを進めています。特にその関係において、静止状態にあるもの、これを活性化するところに大統領は努めております。そこでどんな協力ができるのか、どのように平和をもたらせるのか、力による平和をどのように実行していくのか、こういったことを大統領は進めております。Too many people underestimate pride in your own country, belief in yourself, belief in what you stand for. That's why America First resonates. It's not because it's America alone. We're right here alongside our partners. But when we take care of ourselves, when we're bold and strong about who we are and what we believe, it creates opportunities for partnerships that are mutually beneficial, that are based on mutual respect, based on history, based on shared values. And so we don't have to stand here and tell Japan what it needs to do, because we both look out at the world and see the threat of a Chinese military buildup, and we see the threat to free people. And we have to defend our own countries and stand alongside each other. And so I think President Trump does an incredibly good job, better than anyone else on planet Earth, of bringing alongside other countries and saying, let's do this together. Let's find a way to make it happen, whether it's exercising together, standing together, or forging peace. And I think you saw that on full display in his relationship with the Prime Minister. Again, a new relationship, but grounded in a clear-eyed, realistic view of the world and in recognition that American leadership really matters. That if we invest in ourselves, if we have that spirit and belief in ourselves, it translates into relationships that make the world a safer and more peaceful place. ですね、まず、国というものは、そのいろんな形で自分たちのことを考えます。で、そこであまり深く考えないということにもなってしまいますけれども、だからこそ大統領はアメリカファーストというものを掲げています。ですけども、アメリカファーストというものはアメリカ単独でするということではなく、自国が自国の防衛をしながらもどのような機会を共に見出していきながら、どのように相互に恩恵を受け入れるような形が保てるのか、尊敬を持ちながら歴史を認識し、また共通の価値観を共有していきながら、互いに何ができるかということを進めていくのが常だと思います。ですので、日本に対して私たちは何かを要求するということではなく、自国同士お互いする必要があるというものは行い、そして自国で行っていること、それをじゃあ協力にどのように転化していけるのか、ということを考えていくのが重要だと思っております。そういう意味ではトランプ大統領は多くの国々を牽引していきながら、じゃあどのように訓練をしていくのか、どのように共に平和を求めていくのか、そういった形で彼は政策を進めています。
で高市総理ですけれども、新たな関係というものが今、築かれようとしています。これは私たちは目を見開いて、どのような形でこの世を見る必要があるのかということを責任を持ちながら進めていくというふうに感じています。ですので、これは投資も必要です。投資をすることによって、日米双方で世界の利益になるような協力ができると思っています。ありがとうございました。それではお時間となりましたので、以上をもちまして共同記者会見を終了いたします。Thank you very much. With that, I will conclude the joint press conference. 両大臣、もし随行員の方々はご退出をお願いいたします。報道関係の皆様におかれましては、両大臣が退場されるまでそのままお待ちください。